Prezidente foun ba tinan 2022 to'o tinan 2027 tenke iha koñesimentu kle'an kona-ba polítika esterna no interna, nune'e foti desizaun labele haterus povu. Kestaun ne'e hato'o husi Primeira Vise-Diretora Asosiasaun HAK, Filomena Barros dos Reis, ba jornalista iha salaun HAK Farol, Kinta ne'e hateten, Prezidente Repúblika foun bele mai husi independente no partidu polítiku, importante mak tenke iha koñesimentu kle'an ba polítika esterna no interna. I prezidente ida ne'ebé di'ak maka ne'e, ami sempre hatete, ha'u la haree ba ninia independente ka nia husi partidu. Maibé prezidente ida ne'ebé di'ak mak primeiru, nia tenke iha koñesimentu kle'an kona-ba polítika esterna, polítika esterna ho rai sira seluk, atu kria ligasaun no bele halo laços de amizade i ne'e ba oin, ne'e polítika esterna. I nia mós tenke iha duni koñesimentu kle'an kona-ba polítika interna iha rai-laran rasik. Atu nune'e desizaun ne'ebé nia halo, labele halo kanek povu nia laran, labele halo povu nia matan-been suli. Ida-ne'e mak ita hakarak. Ne'ebé ita haree dehan katak prezidente, funsaun ne'ebé mak ema sei asume ba tinan 5. Maibé pesoa, ema ne'ebé mak atu bá ne'e mak, nia mak tenke iha ninia laran, ninia domin, ninia koñesimentu ne'e boot hotu ne'ebé nia iha. I nia prontu atu, se nia independente, mas nia bele halo buat ruma, oke. Mas husi partidu, mas ha'u hakarak hatete dehan atu nia bá independente, mas klaru, sempre iha balu apoiu nia kotuk. Nia mesak de'it, imposivel atu bele ne'e. Atu mai husi partidu mós hanesan. Maibé diferensa mak ida-ne'e. Kuandu ita mai husi partidu, ita mós tenke kru ba iha estatutu partidu. Mas ita hein katak sira ne'ebé mak mai husi partidu, tau sira-nia atributu partidu ba kotuk, se hili hanesan prezidente, sira se hakarak kandidata tau an hanesan prezidente, tau sira-nia estatutu partidu husi kotuk, tau povu, interese nasionál no povu nia interese mak iha oin. Ida-ne'e mak ita hakarak. Vise Asosiasaun HAK hatutan, Prezidente Repúblika sei asume knaar durante tinan 5, maibé pesoa ema ne'ebé mak bá, mak tenke iha matenek, kapasidade ba koñesimentu kle'an ba polítika rai-laran no rai-li'ur nian. Nia mós hato'o mensajen ba kandidatu sira ne'ebé mak liuhusi partidu polítiku, se karik kaer pasta nu'udar Prezidente Repúblika, tau interese povu no nasaun ba oin, duké interese partidu nian. Emerenciana Pinto, STL News.